Min ɓeydi on yarlitugol, min anndi feƴƴinɓe ɓen ko onon tigi tigi, ko geɗalɓe mon, ko musiɓɓe mon, ɓay julɓe ɓen fow ko siɓɓe, innamal mu'minuna ikhwa. Si naa ɗun délégation seeninooɓe ɓen, ɗun no wawnoo yonde, kono mo heɓi sunnu, fodee himo muññintineede, haray himo ɓeydaade baraaji, seeniiɓe ɓen no ɓeydaade baraaji, jamaa on ɓeydi annditangol lan. No ɓe maakiri non, wonaa yiltitagol maire meɗen on, e équipe maɓɓe on, e chef de quartier on, équipe mun on, ko ɓe waɗi kon fow no reeni. Min ɓeydi weltanaade on, onon kadi tunndaaje mon ɗoo laabiiji miri filli fillinaa ɗun ɗoo fii o faatu. Min yarlike, min wi'ataa bati waɗi ɓay ko wonkiiji waɗi. Kono non seenayee mooɗon on wallitagol min yurmingol, min ɓeydi yettugol Alla, du'anoo on yo Alla okku cellal. Amiin. Haray jamaa on fow weltanaama, waasenɓe ɓen senes on weltanaama. Haray ko waɗi kon ko ñalorma waɗiri, jamaa on no reeni. Haray hiɗon ɓeyda toraade du'aa e ballal no population on hisira. Ɓay jamaa on fow ko jamaa leydi ndin fow ko gootun, ko yimɓe julɓe. Ko musiiba waɗɗo ɗoo ko ko waɗaali hay nokku. Wi'eede ñooge no munci yimɓe wari yimɓe. Si ɗun waɗii, ko ko ŋalɗini. En torike Alla yo Alla ittinu moƴƴiri e no nafirta jamaa on. Haray e chef quartier on diisaama. Jamaa seeniiɓe ɓen diisaama. Seena mon on, mi wi'i ahlan wa sahlan, marhaba bikum. Ko seena mooɗon, faanude no yo Alla yottin. Faanude yo Alla yottin. Yo Alla yaafo ɓe musiɓɓe julɓe feƴƴinɓe. Fere ko waɗaa kon, yo Alla lomtin million ji e milliard ji. Sadakaaji ko waɗaa kon, yo Alla waɗu ñaamete ɗi ñaɗɗe aljanna. Yo Alla waɗu njaramaaji njaramaaji aljanna. Yo Alla waɗu, yaani, ko layyaa kon, ko waɗa e mbaɗɗuuji aljanna. En torike Alla ko faalaɗen e moƴƴere ko yo Alla newnu. Ko huɗuɗen kon fow yo Alla dawnu. Yo Alla ittan jamaa leydi Lagine ndin sonja e fitina e albala'u. Yo Alla neemin jamaa leydi Lagine ndin fow. On wallitike men, yo Alla wallite on. Yo Alla hewtin on nokku ka faalaɗon. Baki ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولأشياخنا ولأشياخهم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.